Fundarstjóri, kæra samstarfsfólk, góðir ársfundargestir. Ég mun nú gera grein fyrir ársreikningi Landspítalans fyrir árið 2018. Þann 10. maí staðfestu forstjóri Landspítalans og ég sem framkvæmdastjóri fjármálasviðs ársreikning Landspítalans fyrir árið 2018. Nú, ríkisendurskoðandi hefur áritað ársreikningin líka og það er álit ríkisendurskoðanda að ársreikningunin gefur glögga mynd af fjárhagsstöðu Landspítalans 31. desember 2018, afkomi hans og breytingum á handbæru fé á árinu 2018 í samræmi við lögum ársreikninga. En ríkisendurskoðandi bendir á atriði sem að gera það að verkum að hann gefur álit með fyrirvara. Nú ástæðan fyrir áliti með fyrirvara er að Landspítalinn hafi ekki eða sem að ársreikningur Landspítalans fyrir árið 2018 sé ekki í fullu samræmi við lögum ársreikninga og bendir á nokkur atriði sem ég ætla nú ekki að fara í hér í smáatriðum en ég varpa hérna upp. En það sem kannski skiptir mestu máli að þau atriði sem að ríkisendurskoðandi gerir athugasemd við byggja á fyrirmælum frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu. Þannig að er að ræða atriði sem snúa að innleiðingu á lögunum nýju lögunum opinber fjármál sem að því miður hefur tekið svolítið tíma, þau eru stór og flókin og það eru miklar breytingar og það hefur ekki í ríkisrekstrinum tekist að klára öll mál og ársreikningu Landspítalans ber þess merki en það er ekki verið að gera athugasemdir við ársreikningin sem slíkan þannig að því sé til haga haldið. En ef að við förum nú kannski í ársreikningin sjálfan að þá er heildarvelta Landspítalans 74,2 miljardar ef við teljum með veltu vegna svo kallara S-mertra lyfja sem notuður á Landspítalanum en eru greitt af sjúkratryggingum Íslands og það má geta þessa heildarvelta spítalans jókst 6,1 miljard milli ára þar að segja frá 2017 til 2018 og það jafngildir 8,9% aukningu. Nú, fjárheimildir og rekstrartekjur ársins námu samtals 70,9 miljörðum króna og rekstrar gjöldin 72,3 miljörðum að teknu tilliti til fjármagnsliða. Nú á milli áranna 2017 og 2018 hækkuðu rekstrar gjöld spítalans því 10,7% og fjárheimildir að meðteldum rekstrartekjum 8,4% og þetta leiti til þess að það var halli á rekstri spítalans 1,4 miljarða króna. Nú, hækkun fjárheimilda og rekstratekna skýrast af auknu rekstrarumfangi og auknum verkefnum sem spítalanum hafi verið falin, en stærsta einstaka skýringin á þessari hækkun eru verðbætur fjárlaga en þær námu 2,1 miljardi eða 3,2%. Launagjöld eru langstærsti kostnaðurliðurinn eða ríflega 76% af heildarútgjöldum og rekstrargjöld önnur en laun eru því 24%. Nú, þau hafa hækkað 5,8% milli ára eða 943 miljónir. Ég fjalla nánar rekstrartekjur og launagjöldin hér á eftir. Nú, rekstrartekjur þær lækka 156 miljónir eða sem nemur 1,8%. Helsta skýringin á þessari lækkun rekstratekna eru verkefni svo sem útskriftardeild aldraðar á Landakoti sem áður voru fjármagnaðar með rekstratekjum en eru nú fjármagnuð með fjárheimild á fjárlögum. Þá hefur nýtt greiðsluþáttökukerfi sjúklinga dregið úr rekstratekjum spítalans en á móti hafa fjárheimildir spítalans hækkað. Nú launagjöld hækkuðu milli ára 5,4 miljarda eða sem nemur 11,3%. Dagvinnulaun hækkuðum 2,7 miljarda sem nemur 10,1% og þar af hefur áhrif greitra ársverka þar að segja ársverkum er að fjölga 3,6%. Nú kostnaður vegna yfirvinnu hækkar mikið eða 16,1% eða talsvert meira heldur en sem nemur almennu launahækkunum
enda hefur breytileg yfirvinna aukist talsvert frá fyrra ári. Nú, ef við skoðum annan rekstrarkostnað, að þá hefur gengis þróun mikil áhrif á líf, kostnaði sérgreindar vörur eins og íhluti og skurðstofum og fleira, aukin kostnaður vegna þjónustukaupa til dæmis aukin yfirsetu kostnaður vegna sjúklinga, aukin viðgerðarkostnaður, kostnaður vegna þjónustu við lækningatæki, kjölfar aukin að tækjakaupa síðustu ára. Nú það rétt að taka fram, það svolítið ruglingslegt á þessari glæru að þarna annars vegar talað líf og hins vegar líf samkvæmt lífseðli, að líf á þessari glæru eru kostnaður við líf sem gefin á spítalanum, en líf samkvæmt lífseðli eru líf sem seld úr apóteki spítalans, og hækka rekstrar tekjur í samræmi við aukin kostnað hér, þannig að það hefur ekki áhrif, að segja, aukningin á lyfjum samkvæmt lífseðli sem þarna 23% hefur ekki áhrif á heildar afkomu spítalans. Nú, ef við skoðum efnaðarsreikningin, að þá eru varanlegir fastafjármunir og óefnislegar eignir að hækka 867 miljónir, En er að ræða eignfær tæki og búnað, þá hækka eignaverk vegna fasteigna 1316 miljónir, en er að ræða það sem stundum hefur verið kallað meiri háttar viðhald. Samtals eru þessi liðir að hækka tæpa 2,2 miljarða. Þessi framsetning leiðir af nýju lögunum opinberu fjármálin, þar að segja að nú erum við farin að eignfæra og afskrifa þá á móti á líftíma viðkomandi fjárfestingar. Nú ef við skoðum eigið fé og skuldir að þá höfuðstóll spítalans neikvæður 1,9 miljarða í árslok 2018 en það 1,2 miljörðum lakari staða en í árslok 2017. Rekstrarhalli spítalans á árinu nam 1,4 miljardum eins og áður hefur komið fram. En á móti þeirri hallatölu koma leiðréttingar fæstur vegna fyrri ára sem nema ríflega 200 miljónum. Það skýrir það að eigið fé að rýrna lægri upphæðin sem nemur hallatölu spítalans. Nú, þá hækkuðu frestuð framlög og tekjur til fjárfestinga 2,5 miljarða en að ræða breytingu sem leiðir á nýju lögunum opinber fjármál. Þar sem framlög, eins og ég nefndi áðan, til fjárfestingar færð í efnaðarsreikning. Þetta raunverulega svolítil mótfærsla á móti tölunum sem ég nefndi hér áðan. Nú, ég hef gert hér grein fyrir ársreikningi Landspítalans sem sýnir krefjandi stöðu fjármála á spítala sem sífellt að takast á við gríðarlegar áskoranir. Nú, ársreikningunin kemur fram í ársskýrslu Landspítalans sem nú komin út en í fyrsta skipti aðeins að finna á rafrænu formi á vef okkar. Þannig að nú fáum við vonandi að sjá. Þannig að hér eigum við að fá að sjá ársskýrsluna með ársreikningnum. Því hafi þetta ekki mín loka orð. Takk fyrir.